¡Sácame de aquí! ¡Ya quiero jugar contigo! ¡Y hacer muchas bromas! ¡Sáquenme! Vamos a ver qué tal está este slime cafezoso. Esto es muy desestresante. Sí, es totalmente un slime de poposita. Solita se mueve. ¡Ay, es apachurrable! ¡Qué rico! Vamos a hacer la broma. ¿Están listos? Pues allá vamos. ¿Qué es eso? ¿Laura la sacaste del baño? Guácala, ¿qué es esto? Popo. Bye.